I niŋ talaaɲaa, i niŋ talaaɲaa le ka miira. Hey, Ibu Jallo, i niŋ talaaɲaa le ka miira, Jallo. Layi Karewo, kulemandoolu be rumba la. Jalaŋ Dembo, keɲimmaa be saso. A naata fo n ye, naali taata ali si koto n ye. Tooɲaa Jawara Jaata, Gudoŋ Kunku ye bongo tule. I niŋ talaaɲaa, i niŋ talaaɲaa le ka miira. I ko Ibu Jallo, i niŋ talaaɲaa le ka miira. Layi Karewo, kulemandoolu be rumba la. Jalaŋ Dembo, keɲimmaa be saso. A naata fo n ye, naali taata ali si koto n ye. Tooɲaa Jawara Jaata, Gudoŋ Kunku ye bongo tule. I niŋ talaaɲaa, i niŋ talaaɲaa le ka miira. Ibu Jallo, i niŋ talaaɲaa le ka miira, Jallo. Layi Karewo, kulemandoolu be rumba la. Jalaŋ Dembo, keɲimmaa be saso to. A naata fo n ye, naali taata ali si koto. Tooɲaa Jawara Jaata, Gudoŋ Kunku ye bongo tule. Samoo niŋ jatoo, siloo mumunee niŋ suloo. Nka Seku Saɲa, n baadiŋ musoo ye bala duŋ dole. Yusu Jay be mun dole. Timmaŋ pata kolonda wara wala bala. Sabe kardo la niŋ kinankoo be sutela. Samoo niŋ jatoo, siloo mumunee. Foloo loŋ. Samoo niŋ jatoo, siloo mumunee niŋ suloo. Ko Kunka Seku Saɲa, n baadiŋ musoo ye bala duŋ dole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، الله بارك الحمد، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baadiŋolu, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Eid Mubarak. Ŋa Gambia diŋo bee kontoŋ, kabiriŋ Koyina fo Kartong, kabiriŋ Bolibanna fo a ye naki ba Esewla Baara, ŋa bee kontoŋ. Kontondiroo foloo foloo, m be a kerekere sika la, m be a dii la bankoo president la, His Excellency Adama Barrow, aniŋ a la first family bee, aniŋ a la dimbaalu bee, aniŋ a baadiŋolu, niŋ a siiɲoolu, niŋ a teeroolu, niŋ a kanuntewolu. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to, m be kontondiroo sika la, m be a dii la n faamaa la, meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti, m be a kontoŋ na aniŋ baamaa fuloo bee, aniŋ dimbaalu bee, aniŋ a siiɲoolu, aniŋ a kafuɲoolu, aniŋ a kuukeɲoolu, niŋ a teeroolu. M be a fo la i ye ko ali daasuba. M be n baamaa kontoŋ na Aja Mariam Secka, m be n baamaa kontoŋ na Aja Sukayna Ka, m be n baamaa kontoŋ na Aja Yamundaw Yabo, m M be m baamaa kontoŋ na, m baa Kacaŋ, m be m baamaa kontoŋ na, m baa Adamba, aniŋ m baamaa toomaalu bee. M be a fo la i bee ye ko bannaa sali diimaa, m benta ɲinaŋ fee, Alamaa Ala ye m bendi jaari fee, insha Allahu subhanahu wa taala. Ala wo m maarii jaari bannaa saloo, a ye a tara m faamaa Baaba Usenu, a dunta State House, insha Allahu subhanahu wa taala. Baadiŋolu, m be tenteŋ na, m be kontondiroo sindi la n na alfaa ma, meŋ keta Baa Alaaji Sambu Kante ti, aniŋ alfaa kafoo bee. Moo wo moo be m faamaa siŋo to, ŋa a kontoŋ. M faamaa Kalif Baa meŋ be Jaara Baroo Kundaa, Suwaare Kundaa, m be a kontoŋ na, Baaba, i daasuba. M be kontondiroo sindi la alfaalu bee ma, majalisitiyolu bee, madarasitiyolu bee, Rawdatul Majalis, i la council bee, m be a bee kontoŋ na, Supreme Islamic Council, i la council bee, m be a bee kontoŋ na. Salaamullahi alaykum, Eid Mubarak, m be ali bee kontoŋ na. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to, m be kontondiroo kerekere sika la, m be a dii la n kotoo la, Alhaaji Bajamba Bojang, aniŋ kotoolu bee, ka taa Alhaaji Seku Majee Suwaare Jaara Baroo Kundaa, kotoo Alhaaji Usman Dabo Jaara Bureŋ, aniŋ kotoo toomaalu bee, m be ali bee kontoŋ na Eid Mubarak. Niŋ m bota wo to, m be m bariŋolu fanaŋ kontoŋ na, Alhaaji Moro Balde, m be a kontoŋ na baake, Bakote, aniŋ m bariŋ toomaalu bee, m bariŋ Duuta Kante ɲolu, ka taa m bariŋ Jileŋ Sonko ɲolu, aniŋ m bariŋolu bee, ŋa ali bee kontoŋ, mennu bee be Gambiya bankoo kaŋ, salaamullahi alaykum. M baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ kontondiroolu bee bota jee, alhamdulillahi rabbil alamin. N naata koteke puru n niŋ bankoo peresidaŋo ye kacaa. N kotoo, kotoo Buroo, kotoo Buroo. Kotoo Buroo, korupsiyonoo ye i konomaa le, fo i konoo tinkilee le taa warata bim. Fo bawo niŋ moolu ye i je i buka i suutee. N kotoo, ŋa ɲiŋ bee fo i ye ne de. N ko i ye ne ko kodoo diyaata. I be duŋ na, i buka funti noo. A ka munta le doroŋ niŋ i ye i daa bula liyoo kono, hani kumoolu si i boŋ, i si liyoo sopooti. N kotoo, kuu kiliŋ ne m be wo fo la Gambiya diŋolu ye, i si i hakkiloo tu n na diyaamoo to baake. Politikoo maŋ ke ɲiŋ ti, ali m maakoyi ŋa fankamayaa. Politicien wo politicien, i ko i be a ke la i la baluwo ti, Alamaa Mansa Tallaa ye i buruka. Alamaa Mansa Tallaa ka naa niidiyaa dii i la. Kaatu politikoo, moolu ka jiki politicienoo la, ɲiŋ kamma la ko ali ŋa n na kartoo fayi, i si a je m be meŋ kono, n si bo wo kono, a ye n dundi kuu kendoo kono. Moolu ka kartoo fayi wo le la. Anduŋ politicienoo bee le ka taa Gambiya diŋolu kaŋ, moolu kaŋ ka a fo i ye ko, ɲiŋ meŋ be keeriŋ a maŋ ɲaŋ na ke la, niŋ ali ye kartoo fayi nte ye, m be a beteyandi la le. President Barrow, ɲiŋ ne fo ntolu ye. Ko Yaya Jammeh be meŋ ke kaŋ, a be bankoo tiɲaa kaŋ ne, niŋ ali ye kartoo dii nte la, m be Gambiya beteyandi la le. President Barrow ye wo le fo. Nte nene buka kaŋo laa n kotoo la de. I lamoyi. Ate ye ɲiŋ ne fo ntolu ye ko, niŋ ali ye kartoo fayi nte ye, APRC ye bankoo bee tiɲaa le. Bari niŋ ali ye kartoo fayi nte ye, m be Gambiya beteyandi la. President Barrow ye wo le fo. APRC Mansakunda ye Gambia taa daameŋ, 1994, i be a taa la, maanoo meŋ daa jiita a bee ti, dalasi 10 korota ka saŋ wo la. Bii maanoo be saŋ na 1200. Sukuroo, a be a taa la waatoo meŋ, sukuroo mu dalasi 100, dalasi 40 waraŋ dalasi 100, dalasi 50. Bii sukuroo tara dalasi 2000. I si a loŋ Gambia faata le dak. Ali ye a moyi le de. N kotoo ko ali si a loŋ ko Gambia faata le dak. Ate be peresidaŋyaa ɲini la waatoo meŋ, sanji 4 kooma, a ko APRC ye bankoo taa waatoo meŋ na, maani bootoo 1000, wo tuma APRC nene maŋ naa, maani bootoo m maŋ a loŋ dalasi 400, bari biriŋ APRC naata 2016 maani bootoo 1200. A ko ali si a loŋ ko Gambia faata le dak. N kotoo President Barrow ye wo le fo. Bari n baadiŋ Gambiyankoolu, Allahu akbar. Ali ŋa Ala daani de. Niŋ Mansa Talla, niŋ n maŋ ke ko a si kamfaa noo ntolu kamma le de. President Barrow, President Barrow, peeled tomato, tomato meŋ ye a loŋ ko i ye a woto, a la 400 grams, kartoŋ 24. President Barrow, a ye a saŋ dalasi 3000, dalasi 145 le fee. A ye a saŋ wo le la. Sukuroo, bootoo meŋ mu kiloo 15 ti, President Barrow ye wo wooro le saŋ, kari kiliŋo kono a ka wo wooro le saŋ. Dalasi 11000, dalasi 700. Tuloo, i ka tuloo meŋ saŋ, tuloo, cooking salt, komeŋ niŋ i be tabiroo ke la, i ka koo meŋ ke fenkoo to, koo. kilogram 10. President Barrow ye wo fula le saŋ, wo taata kaaɲaŋ feŋ wo feŋ 345, a taata kaaɲaŋ 619. Baadiŋ Gambiyankoolu, siisee kartoŋ, President Barrow ka wo naani le saŋ karoo kono. Kiliŋ wo kiliŋ taata kaaɲaŋ 2815, kartoŋ naani taata kaaɲaŋ 11400. President Barrow, table salt meŋ ka tara kaboo kono, President Barrow ka wo fanaŋ use le, a ye wo 24 saŋ karoo kono. Kaba kiliŋ wo kaba kiliŋ, dalasi 100 dalasi 15. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 2000 dalasi 700 dalasi 60. Baadiŋolu, wo maŋ kaaɲaŋ de. Broken rice, Saddam maanoo, President Barrow ye bootoo saŋ, booto 25 karoo kono, President Barrow ko a ka wo le domo. Wallaahi, Adama, ite ye ntolu faa le. Gambia diŋo te kartoo fayi la, Adama, nte faŋo ka wo fo le, n ka seyi a kaŋ ka a fo n faŋo. Karoo kono President Barrow ko ate ye booto 25 le saŋ, Saddam maanoo booto 25, a ko a ye wo le saŋ. Booto wo booto a ye a saŋ dalasi 1000 dalasi 800 dalasi 15. Booto 25 taata kaaɲaŋ dalasi 46200 dalasi 215. 46215. President Barrow maŋ daŋ wo to de. Rice basmati, ɲiŋ 5 kilogram bootondiŋo. President Barrow ye booto 13 le saŋ wo to karoo kono. Booto wo booto a ko a ye a saŋ 900 la. Wo 900 niŋ i ye a 13 juubee, a taata kaaɲaŋ dalasi 27000. N baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a loŋ caahaanoo banta le saayiŋ. President Barrow ka maaɲaa wo maaɲaa ke, i ye a loŋ ko a ye neneŋ karte faŋo siita, ntolu be daalaa duŋ na i kamma le. N be waɲati la Gambiyanoolu ye ne, niŋ i ye a bo a noo to, n be a yitandi la Gambiyanoolu ye ite mu jumaa le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Barrow maŋ daŋ wo to de. Jinjaroo, a fresh one o de, a fresh one o. President Barrow ye 10 ne saŋ wo to. Feŋ wo feŋ, jinjari wo jinjari, a ka a saŋ 245 le la. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 2000 dalasi 400 dalasi 15. President Barrow naata naa liyoo fanaŋ saŋ, liyoo meŋ ka tara kabandiŋo kono. Wo kaba 10 a ye wo le saŋ, a ko lii wo lii a ye a saŋ 425 le la. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 4000 dalasi 200 dalasi 15. President Barrow cooking oil, Victoria drum, i ka ɲiŋ meŋ ka tara fenkoo kono teŋ, kulujuloo kono teŋ, tuloo, cooking oil, tabirilaŋ tuloo. A ye wo kilo, a ye wo 15 le saŋ, kilo wo kilo i ka a saŋ dalasi 1000 dalasi 900 dalasi 60. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 29000 dalasi 400. President Barrow maŋ daŋ wo to de. A naata cooking oil doo fanaŋ saŋ, i ka a fo meŋ ye ko galonoo, meŋ be galonoo kono. Feŋo, a ye wo 20 ne saŋ, feŋ wo feŋ a ye a saŋ 575. President Barrow, wo taata kaaɲaŋ, wo 20 taata kaaɲaŋ 12500. President Barrow maŋ daŋ wo to de. Tuloo siifaa wo siifaa, President Barrow ka a bee le saŋ. Olive oil. Olive oil wo mu tulu daajawu baa le ti, i ka a fo a ye virgin 15. Kaba wo, a ye kaba saba le saŋ wo to. Kaba wo kaba a ye a saŋ dalasi 7000 dalasi 400 dalasi 15. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 22000 dalasi 200 dalasi 75. President Barrow naata naa palm oil wuleeriŋo, a naata wo saŋ, wo bidoŋo. A ye bidoŋ luulu le saŋ wo to, bidoŋ wo bidoŋ a ye a saŋ dalasi 2000 dalasi 700 dalasi 15. Wo taata kaaɲaŋ dalasi 13000 dalasi 700 dalasi 15. President Barrow naata naa sweet chili sauce saŋ, ɲiŋ kaanoo meŋ be diyaariŋ, kaanoo meŋ ye a loŋ ko a diyaata, kaboo kono milligram 719 le ka tara jee. A ye wo kaba 12 le saŋ. Kiliŋ wo kiliŋ taata kaaɲaŋ 300 dalasi 25. Wo taata kaaɲaŋ 3900. A naata soya sauce saŋ, light, wo mu 500 milligrams le ti. A ye kaba 36 le saŋ. Feŋ wo feŋ, 375, wo taata kaaɲaŋ dalasi 13000 dalasi 500. President Barrow naata naa ground pepper, wo le mu poobaroo ti. A ye poobaroo fanaŋ saŋ, poobaroo kiliŋ, a ye wo le saŋ, kiliŋ wo kiliŋ, booto kiliŋ wo kiliŋ, a ye a saŋ 7815, a ye a saŋ wo le la 7815. President Barrow naata naa baking powder, ɲiŋ fenkoo meŋ i ka a dadaa fisiketoo to, fisiketi. Wo ka diyaa baake le. A ye wo 12 le saŋ. Feŋ wo feŋ a ye a saŋ 75 le la, wo taata kaaɲaŋ 900 le fee. Yeast powder, a ye wo fanaŋ saŋ, a ye luulu le saŋ wo to, wo taata kaaɲaŋ feŋ wo feŋ 185, wo taata kaaɲaŋ dalasi 1000 dalasi 100 dalasi 10. President Barrow, siisewo, siise wutoo, kartoŋ, siisee wutoo kartoŋ, a ye kartoŋ 20 ne saŋ, kartoŋ wo kartoŋ 1915, wo taata kaaɲaŋ dalasi 19,000 le fee. A naata siisee wutu, ɲiŋ siisee dampaŋo, a naata wo fanaŋ saŋ, 25, feŋ wo feŋ a ye a saŋ 175,000, a taata kaaɲaŋ 29,037,000. Ntolu le ka ɲiŋ bee sandi, a maŋ bo Président Barrow la jiboo kono, wo le la n ka a fo ali ye. Siisewo la dampaŋo ɲiŋ, a naata naa 35 saŋ wo to, feŋ wo feŋ, kartoŋ wo kartoŋ, 1615, a taata kaaɲaŋ 57,715. Chicken drum, comme siisewo la ɲiŋ wutu baa, a la ɲiŋ wutu baa ɲiŋ, maŋ siŋo daa kana tara jee. A ye wo 30, kartoŋ 30 le saŋ. Kartoŋ wo kartoŋ, 1455, wo taata kaaɲaŋ dalasi 43,555. Baadiŋ Gambiyankoolu, President Adama Barrow, a ye meŋ bee saŋ, nte sayi noo la a bee kaŋ. Bari niŋ ŋa a bee fo ali ye, ali be a loŋ na le ko n ka ɲiŋ meŋ fo ali ye, n maŋ faniyaa fo ali ye. Biriŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, a bee taata kaaɲaŋ jelu le fee, baadiŋ Gambiyankoolu? A kodoo ɲiŋ bee taata kaaɲaŋ, Allahu akbar. Oh, pending price. Mojo, mojo. A kodoo mumoo bee taata kaaɲaŋ meŋ fee, wo le mu dalasi miliyoŋ 2, dalasi 715,300 aniŋ dalasi 14. Dalasi miliyoŋ 2 aniŋ 715,314, kodoo ɲiŋ taata kaaɲaŋ wo le fee. President Barrow la domoroo kari kiliŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a miira ɲiŋ mu kayiroo ti baŋ? Wo le la n ka ali ye ko tili wo tili, n ka dalasi 100,000, dalasi 15,000 le dii President Barrow la, dalasi 100,000, dalasi 15,000, niŋ i ye wo multiply by tili 30 la, dalasi 100,000, dalasi 15,000, 150,000, niŋ i ye wo multiply by tili 30 la, wo bi taa kaaɲaŋ na 4,500,000. 4,500,000. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋ Gambiyankoolu, President Barrow ka ntolu kana tee le. Gambiyankoolu, niŋ ali be korosiroo ke, ali ye a korosi. Gambia, niŋ i ye Gambia juubee, Gambia la kuwo si i balafaa. Darayfoolu, wolu be moolu kana tee la suutoo niŋ tiloo. Darayfoolu. Saayiŋ i ye feeroo le wulindi, niŋ i bota naŋ Brikama, i ka a fo, i ka daŋ Faara to le dalasi 15. Brikama Faara to dalasi 15. I be moolu jindi la Faara to la marseeriŋo to doroŋ, i be podi la, i be a fo la Faara to Busumbala. Busumbala dalasi 25. Saayiŋ a ka munta niŋ i bota Brikama, i naata Faara to, i ye 15 joo, i bi taa Busumbala, i ɲanta 25 joo la, wo mu 75 le ti. Niŋ i futata Busumbala, i ye jii. I ye bondi Busumbala, i ye a fo Busumbala Airport Junction. Driver le faŋo ye ɲiŋ fo n ye de. Busumbala Airport Junction. So, saayiŋ niŋ i ye i samba Airport Junction, wo fanaŋ i ye 25 joo, saayiŋ a fele i ye 100 sindi. Ka bo Brikama ka taa Airport Junction, i fele i ye dalasi 100 joo. Niŋ Ala manta bee ka taa Sukuta maafaŋo la, niŋ i bota Busumbala Airport Junction o to, i ka a fo le ko Old Yundum Police Station. I te i jindi Old Yundum Police Station, i ye 25 joo. Ka bo Old Yundum Police Station ka taa Sukuta Junction, 25. Wo fanaŋ i ye 25 joo, saayiŋ i fele i ye dalasi 100, dalasi 15 joo. Ka bo Brikama ka taa Sukuta, i ka charging ke teŋ ne. Niŋ a ye a tara i bi taa Abuko le fanaŋ, i be i samba la Lamin ne 25, i ye i bondi Lamin, i ye i samba Abuko 25. Saayiŋ a fele hani kabi i maŋ kana dalasi 100, dalasi 15 ma, ka bo Brikama ka taa Tabokoto. Tabokoto. Ka bo Brikama ka taa Tabokoto, dalasi 100, dalasi 15, i be feeroo bee kata la puru i ye wo kuntu i bulu. Baadiŋolu, Gambia, a balafaa warata de. A balafaa warata baake, baake, baake. Bari meŋ faŋo, faŋo, faŋo ye nte gena while Gambia la kuwo to, wo le mu Gambia bankoo ka taa ɲaameŋ, moo bee le ye a loŋ. Gambia bankoo, a ka taa ɲaameŋ, moo bee le ye a loŋ. Anduŋ President Barrow niŋ a la mansakundaa, surtout a niŋ a la NPP partiyo kafoo moolu, Ŋa a je President Barrow Media Empowerment la website. Sir Fatam Fanso in broad daylight, ka siyolu dammaalu fayi ɲoo kaŋ. I ko fuloolu ye hakkiloo tu baake, UDP kana Gambia mara. I ko kaatu niŋ UDP ye Gambia mara, fuloolu be ke la joŋo le ti Gambia. Subhanallah. Wallahi, summa wallahi. Niŋ ali taata jee, ali be a tara la jee, ŋa a screenshot la, a be n bulu. I ko fuloolu ye hakkiloo tu baake, UDP kana Gambia mara. Kaatu niŋ UDP ye Gambia mara, fuloolu be ke la joŋo le ti Gambia. Allahu akbar. N maŋ a miira hani m baridiŋo Maimuna Balde be laa la ali la wo kumoo la. N maŋ a miira. Bari Gambia ɲanta n hakkiloo tu la President Barrow niŋ a la NPP to baake. Ɲinnu desperate le so much that i lafita siyolu dammaalu fayi la ɲoo kaŋ. I be fitinoo ɲini kaŋ moolu ma suutoo niŋ tiloo. Niŋ i futata i ma, i ko kaari ɲolu le ka baanendiroo ke. I si i kumandi duuma le, i ye i baamaa neŋ. Nte niŋ nte be live Facebook, moo meŋ ka n neŋ, wo buka konti. Nte le ka n ɲaa kaasi doroŋ, n buka i danku. Dindiŋ doo le be Germany, fo ka a fo a ye fo Lamin Dabo le baŋ. Wo ka n neŋ baake. N si a noo le ŋa kuluubaliyaa ke, a kuluubaliyaata ɲaameŋ. Bari i ye nte kuluu le. A ka n neŋ waati wo waati a diyaata a ye. Nduŋ moolu ka nte le lamoyi Lamin Dabo ti. Niŋ nte ŋa Lamin Dabo neŋ, moolu be a fo la n ɲe le ko, je, bari i fanaŋ. Anduŋ nte maŋ a loŋ faŋ. Moolu le ye a fo n ɲe, ko n ɲe ko Lamin Dabo le mu. A ka different name le use. Bari anyway, a be moo soto la meŋ be a neŋ na, wo te baayi la muk. Bari Gambia diŋolu lafita meŋ yitandi la ali la doroŋ, ɲiŋ Sir Fatam Fanso. N ɲanta n hakkiloo tu la a to baake. Gambia, wallahi, ntolu maŋ Sir Fatam Fanso loŋ. N maŋ a loŋ ɲiŋ tilimbaliyaa bota mintoo le. Ala ye n daa siyolu ti puru ŋa ɲoo suutee. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Wallahi. Bari nte jikita ko NPP ka fuloolu le dooyaa. Kaatu fuloolu mennu ye a loŋ ko Gambia lansaariyolu le mu, moo si loo Gambia bankoo kaŋ ka a fo i ye niŋ UDP kaɲeeta atolu be ke la joŋolu ti. Muŋ ne na i maŋ a fo sii koteŋolu ye? He, fuloolu maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ dooyaa la. Moo ka loo a ka i juubee, i faŋ wuluu bankoo kaŋ. I mamaɲolu, i mumuɲolu wuluuta bankoo meŋ kaŋ. A ka loo a ka i juubee, a ka a fo i ye niŋ pati kaari meŋ gaɲeeta, ite be ke la joŋo le ti. Ate duŋ, ate meŋ ka a fo atolu fuloolu be ke la joŋo ti, ate be ke la muŋ ne ti? Ali ye a je le, fuloolu buka ɲiŋ fo de. Fuloolu buka ɲiŋ fo. Bari bayiri i ka a fo fuloolu le, n si a fo fuloolu ye, i ye a loŋ, i ye NPP ɲininkaa baŋ. Niŋ UDP gaɲeeta, ntolu fuloolu, ali ko ntolu fuloolu be ke la joŋo ti, atolu be ke la muŋ ne ti? Bari ɲiŋ mu nendiri baa le ti fuloolu bee Gambia. Gambia fuloolu ɲanta sii la i ye i faŋ juubee baake. Naafikoolu pareeta n na bankoo duŋ na ɲoo to. Anduŋ ŋa a fo ali ye neŋ ko, ويل يومئذ للمكذبين. Nte maŋ a fo, Ala la kumoo le mu. A ko yankankati baa le be faniyaa fo la ali ye. Ali ŋa n teekuu. Kiilaa ye mankutoolu mennu fo naafikoo la mankutoo to, faniyaa foo be i kono le. Mankutu jawu baa le ti. Je NPP ka loo ka i ɲaa tiliŋ Gambia fuloolu la ka a fo i ye ko niŋ UDP gaɲeeta atolu be ke la joŋolu ti Gambia kono. I maŋ a fo Mandinka ye, i maŋ a fo Suruwaa ye, i maŋ a fo Sarakule ye, i maŋ a fo Manjaakoo ye, i maŋ a fo Papeloo ye, i maŋ a fo Joolaa ye. I ka i ɲaa tiliŋ fuloolu le ka a fo i ye niŋ UDP gaɲeeta atolu be ke la joŋolu ti. President Barrow la patiyo maŋ naa feŋ na niŋ a maŋ ke Gambia diŋolu ka i kuŋolu seyindi ɲoo la. N koto ite nte feŋ ti. Gambia Royal Victoria Hospital. Moo ye kibaaroo, moo ye message o kii n ɲe naŋ ko Gambia Royal Victoria Hospital, i ye a faamaa samba jee. N te a too fo la. A faamaa, a be dialysis le la. A ye tuberculosis soto jee. Dokitaroolu faŋolu maŋ a loŋ muŋ ne keta a la faŋ. Wallahi. A be dialysis le la, bari a ye tuberculosis soto, dokitaroolu maŋ a trace noo. I ko jiyo le be wo la kufukafoo kono, a la lungsolu kono, jiyo le be jee. Saayiŋ i labanta muŋ ne ke la? I ye ɲuŋ a la, i ye a samba Dakar, janniŋ a be faa la. A ko n ye, my brother Bamba Mass, people are dying. People are dying day in and day out. My father is doing his dialysis and developed TB. Doctors don't even know. We have to rush him to Senegal. Gambia, Gambia la kuwo balafaa warata le de. Ali bee le ɲanta ali buloo duŋ na ɲoo bulu ŋa President Adama Barrow bondi. I ye a loŋ NPP, wallahi, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, Ala be kiitiyo tee la ali niŋ Gambia diŋolu teema le, because ali ka Gambia diŋolu neenee le. Politikoo neeneeroo, ntolu ko n ɲanta wo le bondi la. Moo ka kari kuma fo moolu ye, meŋ ye a loŋ ko i faŋo sondomoo kono wo te jee. Gambia bii, niŋ moolu ye a miira feeyaa le be Gambia, billahi, futa Brikama marisewo to. I ye video kii n ɲa naŋ Brikama marisewo to, ndeysaan. Allahu akbar. Musoolu be taama la jiyo kono, jiyo bee be duuriŋ. Ɲiŋ wo faŋo mu kuuraŋo le ti faŋ. I ko ka domoroo le sawutu, i be taa domoroo le tabi la i ye a domo. Wo le ye a tinna Gambia i ka moolu je kuuraŋo ka tara a la, moo buka a loŋ muŋ kuuraŋ siifaa le mu. Kuuraŋo ka tara moo la, moo buka a loŋ muŋ kuuraŋ siifaa le mu. A juubee duŋ ntolu la bankoo be ɲaameŋ. Je, President Adama Barrow, i ko jambandoo le suuɲaata Ministry of Agriculture, Hassan Jallow meŋ mu permanent secretary ti, i ye a bondi jee, i ye a samba trade. Just because wo la musoo ka President Barrow support, a ye a murundi back to agriculture. A fele jambandoo filita koteke. President Barrow. President Barrow, i te soŋ na, bari i be soŋ na le. Wallahi, i be soŋ na le. Hassan Jallow meŋ ye a loŋ ko, i ye kaŋo laa a la ko a ye fertilizer suuɲaa ka sanji 4 koomanto. I ye wo le murundi naŋ pour a ye fertilizer taa koteke. Ntolu la Gambia, Gambia balafaa warata baake. Hamat Bah, Henry Gomez ɲolu, Ami Fabure ɲolu, the list goes on. Ɲinnu be tilimbaliyaa la senelaalu la, i ka a miira ko ntolu la senelaalu, wolu nte feŋ ti. Gambia meŋ ye a loŋ ko saayiŋ, hani fonkoo ɲiŋ supamee, a la suŋ naani doroŋ, i si a fo i ye dalasi 200. N ko, Gambia moolu, niŋ moolu maŋ ali je, ali ali faŋ je, ali ali faŋ bondi President Adama Barrow bulu. Ntolu maŋ President Adama Barrow koŋ. Niŋ i ye a je ɲinnu ka kamfa ntolu ma, ntolu kamma. I ye a loŋ niŋ i ye munaafikoo buŋ tooɲaa la doroŋ, a balafatoo ka a jani le, i ka a miira niŋ i ye tulu kandi fajiroo fayi moo kaŋ. Ɲiŋ ne ye ntolu niŋ NPP fata. Ɲiŋ ne ye ntolu niŋ NPP fata. Niŋ i ye tooɲaa, niŋ i ye buŋ tooɲaa la doroŋ, i buka loo noo. I be sii la le, niŋ i ye kele, i be i ɲaa tiliŋ ne, niŋ i ye kele. Waranto, i ye feere doo ɲini. I be bori la le, waraŋ i ye i ɲaa tiliŋ ne, niŋ i ye kele. Bari n baadiŋ Gambiyankoolu, ali n bee ŋa deŋ, n bee ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa feeroo kata, ŋa President Adama Barrow bondi ɲiŋ December karoo kono. President Adama Barrow maŋ tara feŋ wo feŋ miira kaŋ, niŋ a maŋ ke self perpetuation rule ti, meŋ ye a loŋ ko a be a faŋ tutu la Gambia diŋolu kaŋ ne, hani niŋ a ye a tara Gambia diŋolu maŋ lafi a la. Ɲiŋ ne ye a tinna i ye feeroo dadaa pour ka luntaŋolu register, aniŋ minors mennu ye a loŋ ko i maŋ sanji 18 soto. Ali ɲanta a loŋ na ko wo mu desperation of the highest order le ti. Desperation la kuntoŋ koo mu wo le ti. Kaatu niŋ meŋ ye i miira Gambia bankoo kaŋ, je senelaalu la jambandoo, i ko booto wuli fula, booto 200, booto 80. Biriŋ ɲiŋ kendiŋo Hassan Jallow naata ministry doroŋ, booto 2000, booto 200, booto 80. Wo le yokoos. Bankoo bee keta Samba Toksel. Baadiŋ Gambiyankoolu, niŋ i ye Gambiya juubee, Gambiya la kuwo ka i balafaa. I ko moolu ka wuli, i ka a fo Gambiya diŋolu ye ko, haa, ntolu niŋ ali ye kartoo fayi n ye, n be ali la baluwo beteyandi la le. Ali la baluwo be ɲaameŋ, n be a bondi la wo ɲaama le. A ye beteyaa ka tambi a be ɲaameŋ. Moolu ka laa i la, i ka kartoo sika, i ka a dii i la, ka semboo sika ka a duŋ i buloo kono. Niŋ itolu ye wo semboo soto doroŋ, itolu ye yiti yiti laa la, ka nunku nunku laa la. Niŋ i futata State House, niŋ hadamadiŋ tuuraalu je, i ka a miira le ko hani kuu koteŋ ne mu ɲiŋ ti. Ɲinnu buka suboo niŋ ɲewo dammaa domo. I ye a loŋ moo nunkoo, ɲiŋ moo nunku baalu, ɲiŋ konofutu baalu, i buka i la saasaa loŋ. Fo niŋ lumoo i busandita, ambulance maŋ soto, i buka i niŋ jii noo, wo tuma le i ka a loŋ ko yaara ɲinnu be kuurandiŋ. Bari i ye a loŋ ntolu mennu fele jaŋ, ntolu kulujaroolu niŋ luwoluwolu niŋ i benta, i ka a fo, labaŋo i ka ɲininkaa kori a fiseyaata ko. Muŋ tuma le i bota lopitaanoo to. Ntolu la saasaa ka tara i ye a loŋ ne, bari ɲiŋ koto burooɲolu siifaalu, wolu i buka a loŋ fo niŋ i busandita, wo tuma le i ka a loŋ ko ɲinnu haraamoo ye ɲinnu kunuŋ ne. President Barrow ye laahidoo meŋ dii Gambia diŋolu la. He, Allahu Akbar. Niŋ i ye Gambia juubee, i naata President Barrow juubee, a ye promisoo meŋ dii Gambia diŋolu la. A kuwo niŋ kuyaa warata baake. Ali i lamoyi. Maani bootoo, m be a naati la darasa 600 sanji kiliŋo kono. Ali ye a moyi le de, nte maŋ a fo de. A ko niŋ ŋa kartoo fayi ate President Adama Barrow ye, maani bootoo a be a jindi la dalasi 600 sanji kiliŋo kono, saayiŋ m be sanji 4 le. Maani bootoo, m bota wo le karaŋ na ali ye jaŋ, maani bootoo President Barrow ka a saŋ dalasi 1000, dalasi 800 niŋ feŋ. N si a fo ntolu ka a saŋ President Barrow because a buka a loŋ kodoo ka bo daameŋ. M baadiŋolu, atolu ko n ɲanta kartoo fayi la wo ye ne. Laahidoo niŋ moo ye a dii i la, a maŋ a timmandi, a bondi jee, i ye moo doo sayi jee. Niŋ wo maarii fanaŋ maŋ a ke noo, wo fanaŋ bondi jee, i ye doo sayi jee. A meeta ɲaŋ wo ɲaŋ, politicienolu be sila la atolu Gambia doobaalu la le. I be ali buuɲaa la diyaa kuyaa. Bari saŋ wo saŋ m be Ala ye jaŋ, m be jaŋ. I be faa la fuwaariyaa le kono, niŋ i faata Ala ye i samba jahannaba. N ɲanta wo bondi la le. M be Ala ye jaŋ, m be jaŋ. Hani i be Ala dammaa le ye jaŋ, i te daafeŋ ye jaŋ. Wa maa halaktul jinna wal insa illa liya'buduni. Ala dammaa le ye wo fo i ye. Hadamadiŋ maŋ wo fo i ye. Muŋ ne ye a tinna i be tara la hadamadiŋo je? M baadiŋ Gambiyankoolu, i ye a je n hakiloo bulata President Jammeh, former president, biriŋ a ka ate jii la palaasoo to, Adama Barrow be dewundiŋ, n ka a maabo, n ka a bula motoo buutoolu kono ka taa dandaŋ dulaa to ka a maabo, maabo. Bii le bo, a keta jatafaalaa ti, bari wo tumoo, President Jammeh, former President Jammeh, a ye fonkoolu kumandi, religious leadersolu, mennu marata diinoo la. Ustaasoolu be faariŋ jee, Christianolu maŋ siyaa baake, bari Christianolu, wolu le fatiyaata ntolu la ustaasoolu ti. A kuwo kabakuyaata baake. Wallahi. Ala ko i ko, afala ta'fuuna wa ta'funi in kuntum mu'minin. Ite ɲaa tiliŋ Yaya Jammeh la. I maŋ kuma fo noo, i maŋ diyaamu noo. Wo gurmeti musoo le diyaamuta, Christianoo ɲiŋ. A kuma kende baalu fo President Jammeh, tooɲaa kesoo faŋo. Ka a fo a ye ko moolu ko niŋ n naata jaŋ n kana diyaamu. Kaatu niŋ n diyaamuta, i be n arrest la le. But I have come because I'm a member of the Gambia Christian Council now. I was there, and I come as a servant of the living God whom I serve, and whose heart I want to follow with all my life. And that's why I have come, and the others here have come. We have come because you are our president, no matter what. And we feel that we had to come and hear you speak. And we thank you that you have done that. And we hear you. And the reconciliation you talk about, sir, there are people who are deeply hurt. They say that it is you who is causing the conflict among the people and in the country. They say you're dividing us. Please, you know, I know this is painful. It is painful for me to sit here and tell you, and that's why I ask your permission, right? But they say that you have the gun, and you are determined, whatever will come, you will use it as you will against your own people. I ye a je, ɲiŋ madam, a be horomoo soto la Gambia kono fo janniŋ Ala be a niyo taa la. Hannah Caroline Faal Haim. A dammaa le haaɲinoota ka tooɲaa yitandi President Jammeh la wo taayimoo, ka a fo a ye ko moolu ko teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. I buka meŋ fo i ye i la ofisoo kono, meŋ ka fo banta, m be wo le fo la i ye. Wallahi, a ye President Jammeh, a ye a jusoo jiindi le. Because maybe a ye sanji jamaa sii moo nene maŋ wo kuma siifaa fo President Jammeh. Bari musoo ye loo, a ye a ɲaa tiliŋ President Jammeh la ka wo kuma siifaa fo a ye, tooɲaa nee diŋo ka a joloŋ a ye. Ntolu la ustaasoolu be siiriŋ. I maŋ feŋ fo. A kuwo niŋ i ye miira, a kuwo kabakuyaata baake. Anduŋ wo siifaa le ka a ɲaa tiliŋ n na bankoo la koteke. Wo le ka a ɲaa tiliŋ Gambia la. Gambia, niŋ i ye a juubee, niŋ a ye a tara ite mu fondinkewo le ti Gambia, kuu dantaŋ koroosi de. Politikoo maŋ ke ɲiŋ ti m maakoyi ŋa baraka. Politikoo mu ɲiŋ ne ti m maakoyi m bee ŋa baraka. Moo wo moo ka a fo ko m maakoyi ŋa baraka, moo hadumeriŋ baa, moo wuliyaa foolaa baa. Ali kana ɲina atolu Gambia fondinkewo la, ali la waatoo le siita. Because Gambia mu fondinkee bankoo le ti. Moo wo moo ka a mina ka ali neenee, ali kana soŋ a la. Ali be ali faŋ juubee la fo ali ye dookuwo le soto baŋ, manankuŋo meŋ ye a loŋ ko a si ali samba noo, a si ali wuluulaalu samba. Niŋ ali maŋ wo soto doroŋ, ali kana karitewo fayi meŋ be siiriŋ. Ali sii, ali ye a juubee baŋ, fo atolu luŋ wo luŋ niŋ ali fintita, ali ka feŋ samba naŋ ne meŋ be domoroo londi la taabuloo kaŋ. Niŋ ali maŋ wo soto, meŋ be siiriŋ, ali a bondi jee. Atolu musoolu mennu ye a loŋ ko ali be naakoolu to, ali be fonkoolu to, fo ali ka kodoo soto, ali ka ali diŋolu lakaraŋ muujoo meŋ na baŋ, niŋ ali maŋ wo soto doroŋ, meŋ be siiriŋ, ali a bondi jee. Gambia diŋolu mennu be bankoo kaŋ, ali ali faŋ ɲininkaa baŋ, fo ali ka jaati kendeyaa soto, ali ɲanta a soto la ɲaameŋ baŋ? Ali ka kendeyaa noo ali la bankoo kaŋ, niŋ ali maŋ funti Gambia ye banta la bankoo kaŋ baŋ? Niŋ ali maŋ wo soto, meŋ be siiriŋ, ali a bondi jee. Ali baluwo juubee fo a daa be jawuyaariŋ ne. Niŋ baluwo daa be jawuyaariŋ, sandiri feŋolu daa be jawuyaariŋ, meŋ be siiriŋ, ali a bondi jee. Ali a loŋ ko a niŋ businessmanoolu le buloo be ɲoo bulu. Ali a juubee baŋ, fo ali ka kuraŋo soto a ɲaama le baŋ? Niŋ ali buka a soto a ɲaama, meŋ be jee, ali a bondi jee. Ali a loŋ ko masiŋolu mennu tiɲaata, a maŋ wolu le faliŋ. Fo ali ka jiyo soto a ɲaama le baŋ? Niŋ ali buka a soto a ɲaama, meŋ be jee, ali a bondi jee. Ali a loŋ ko pompoolu maŋ tara dookuu, i maŋ tara pompoo dookuu kaŋ i ɲanta a dookuu la ɲaameŋ. Ali la karitewo le mu ali la semboo ti. December tili 4 niŋ a naata, niŋ a siita, ali President Adama Barrow bondi jee. Laahidoo le mu, ate le ye a ke, a maŋ a fo, ate le ye a fo, a maŋ a ke. Woto a maŋ ɲaŋ puru ŋa karitewo fayi a ye koteke. Ɲiŋ ne mu laahidoo ti. Ali faŋolu ye a diyaamu kaŋ moyi. President Adama Barrow niŋ ntolu ye laahidoo le laa. M be karitewo fayi la i ye, Gambiyanoolu, ali karitewo fayi n ye. Niŋ ali ye karitewo fayi n ye, m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, Yaya Jammeh ye ɲiŋ ne ke, Yaya Jammeh ye ɲiŋ tiɲaaroo ke, Yaya Jammeh ye ɲiŋ tiɲaaroo ke, niŋ nte naata m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, a naata a maŋ feŋ ke, feŋ. Feŋ. A maŋ a ke. Because ka karambuŋolu loo, ka siloolu loo, ka hani President Barrow ye n na siloolu bee le ke manoo ti. Niŋ m maŋ domoroo soto, konkoo ye m bee faa, manoo te nafaa soto la ko, because hadamadiŋolu le ka bori a kaŋ. Niŋ hadamadiŋolu maŋ domoroo soto, muŋ nafaa be mana dookuu la? Nafaa te a la. Niŋ President Barrow ye Gambia bee ke kuraŋo ti, kuraŋo labaŋo faŋo Gambia bee kuraŋo, hani i la laaraŋo kaŋ kuraŋo ka tara jee. Niŋ i maŋ domoroo soto, nafaa te a la. Ntolu la baluwo le be koleyaariŋ, n na jaati kendeyaa, wo buka fo. Niŋ kuuranta doroŋ haariyaa la, Gambia lopitaanoo bee, kabiriŋ Koyna fo Kaata, a bee mu haariyaa la le ti. A bee tu. Ɲiŋ faŋo, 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 niikuyaa le faŋo warata faŋ. Gambia a sovereign republic, bankoo meŋ ye a loŋ ko a be a faŋ ne bulu, a maŋ tara banku koteŋ bulu. Niŋ ite la moo saasaata woto, niŋ i maŋ a samba Senegal, a buka kendeyaa. Fo ntolu la lopitaanoolu maŋ ɲaŋ na, Senegal ye booroo meŋ soto, ntolu la lopitaanoo maŋ ɲaŋ na a soto la? Senegal ye masiŋolu meŋ soto, ntolu la lopitaanoo maŋ ɲaŋ na a soto la? Ali fanaŋ, ali feeyaa bula ŋa Adama Barrow bondi. Muŋ ne ye a tinna ntolu la moolu ɲanta taa la jaaraloo la Senegal? Niŋ i be taa jaaraloo la Senegal, niŋ kodoo te i bulu, a loŋ ko i ka furewo le danda, i be furewo murundi la naŋ ne. I ka meŋ danda, a be faa la le. Niŋ kodoo te i bulu. Niŋ baadiŋ kende te i bulu, taamadulaa. A be faa la le. N ko ŋa a fo ali ye ne, n ko ali ye ko, waati miŋ na President Barrow, ali te deportationoo moyi la fereŋ. I ye a loŋ i ye wo wuli, i ye ali dati ne ko Ousainou Darboe le ka moolu deport. Muŋ na ali stopta saayiŋ? Muŋ na ali buka a moyi deportation? N ko Gambiyankoolu, muŋ na ali fanaŋ ali ŋa feeyaa bula? Ali diŋolu saayiŋ ali buka i moyi ka i deport de. I ye mennu deport, wolu maŋ lucky. Kaatu faŋo siita hani deportation kiliŋ i te a moyi la. I te a moyi la Germany ko be moo deport la. I te a moyi Russia ko be moo deport. I te a moyi dulaa ko be moo deport la. Dulaa koteŋ te moo deport la janniŋ Adama Barrow la karte faŋo, n be a wafata kindaŋ na jee. Ŋa a samba, ŋa a lipa, ŋa a konoo lipa, a ye foonoo, a ye n na konoo bondi. Ali te feŋ moyi la deportation kuwo to. I ko n ka moolu tambindi ka tilimbaliyaa n faŋolu la ɲaakaa je, n ka buloo kosi, n ka a fo n be Ala ye jaŋ, n be Ala ye jaŋ. Moo wo moo ye wo fo, niŋ i faata i bi taa jahannaba le. Wallahi, billahi, tallahi. Because Ala Taalaa maŋ i dadaa puru i ye tara hadamadiŋo buloo kono. Afala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin. Ala maŋ ali dadaa puru ali ye tara moo buloo kono. Ala ye ali dadaa puru ali ye tara ate Ala buloo kono. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala ye ali daa puru ali ye ate Ala le batu. I maŋ ɲaŋ na hadamadiŋo batu la, niŋ i ye hadamadiŋo batu, i bi taa jahannaba le. N baadiŋolu, billahi, biriŋ ŋa ɲiŋ jambandoo suuɲaa kaŋo moyi, biriŋ ŋa ɲiŋ moyi ko nte Sendelaa diŋo, nte Doobaa diŋo, nte Tesene Mandinkoo diŋo, biriŋ ŋa a moyi ko i ka n na jambandoo suuɲaa ka taa waafi kampa, Adama Barrow la kuwo ye n dimi le fo n maŋ a understand noo n baloo bala. Ɲiŋ te feŋ ti. Ala be kiitiyo tee la i niŋ Gambia diŋolu teema le. Je, baadiŋolu. Luŋ wo luŋ, i taata Gambia lopitaanoo to, i ko musoo le ko a be wuluu la, a be tiŋo to, a maŋ yeloo soto noo, moolu ali m maakoyi yeloo to, waraŋ musoo taata fenkoo to, a maŋ wuluu noo, waraŋ musoo taata le, a faata tiŋo to, a diŋo faata, waraŋ musoo taata le, ate faata le, a diŋo baluuta le, waraŋ musoo taata le, a diŋo faata le, ate baluuta le. Fo ntolu duŋ na bankoo be tu la wo le ɲaama baŋ? Ali ɲaa be ɲiŋ moo halakiriŋolu mennu be President Barrow nooma, ɲiŋ pontu pantaŋ moo fuuroŋolu mennu ye a loŋ ko i ka tara Sonko la. Wolu buka ɲoo saba feŋ na. I buka ɲoo saba banku dookuu la. I buka ɲoo saba bankoo la developmentoo la. Itolu ka ɲoo saba leeyaŋolu la, leeyaŋo. He, Gambia, muŋ na ali fanaŋ tambita ɲiŋ na le? N na kuwolu ɲanta tambi la wo la le. Leeyaŋo. Je, i ka a miira moo meŋ ye a loŋ ko biriŋ i wuluuta i nene maŋ suboo domo. I ka a miira ntolu la wo dindimmaa, niŋ i ye cuucaa tabi, i ka i bori i ka a fo boy, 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 ali m buloo seera baŋ, bii ŋa caa le tabi. Koni m bota wo jamaanoo kono le saayiŋ, moolu ka tuloo, moolu labaŋo faŋo niŋ i futata kaleeroo faŋo kono, i ka tuloo tara jurumiriŋ karoo kono le. Nuŋ to moolu tuloo faŋo ka a je problemoo le mu. Fo ntolu ali lafita ŋa muru wo le kono baŋ? I ko fondinkeolu be jurumiriŋ President Barrow nooma. A maŋ taa kunkoo fide Mankamang Kunda, a fo a ye senoo ke. A ka leeyaŋo sika a ka a dii i la. A ka sukuru bootoo sika a ka a dii i la. Wolu ka moolu baaneŋ Facebook. Fo bankoo ɲanta taa la wo le ɲaama baŋ? Ka keebaa baa kotoolu jaabi faa fulaŋo. Niŋ i ye tara siiriŋ ɲoo kawoo dulaa to, i la kuwo si i balafaa. Ite maŋ taa i ye dookuwo ke, i ye leeyaŋo saŋ i baamaa ye. Saaji batundu kende kende kendoo, waraŋ ɲiŋ saaji juku kende kende kendoo, waraŋ ɲiŋ saaji boore kende kende kendoo, waraŋ ɲiŋ saajiyo meŋ binoolu ŋogu ŋogu to kende kende maa, i ye wo saŋ i la wuluulaa ye, waraŋ i baamaa, waraŋ i faamaa, i ye a saŋ i ye a londi suwo kono, i ko Lamin le ye ɲiŋ saŋ i ye, duwoo i ye. Ite bi taa President Barrow le ye, a be leeyaŋo sika la, i be a fo la ko i ye n soŋ leeyaŋolu la. Saŋ wo saŋ i ye n soŋ leeyaŋolu la. Saŋ wo saŋ i ye n soŋ leeyaŋolu la. Anduŋ President Barrow buka i soŋ leeyaŋo la. President Barrow ka i soŋ, a ka i soŋ mandaa la puru i ye a maakoyi a si kaɲee noo ɲaameŋ. President Barrow biriŋ a maŋ ke president, a buka moo soŋ leeyaŋo la de. President Barrow ye a la Manjum Estate o loo le, a ka luwaasoo taa moolu bulu, a ka rent collector, a be bira, niŋ a ye a taa a samba banki. Bari i nene maŋ a moyi ko President Barrow ye leeyaŋo saŋ moo ye de. I nene maŋ wo moyi doo to. Muŋ ne ye a tinna a be a saŋ na saayiŋ? It's because a la interest o le be i bala. Baadiŋ Gambiyankoolu, Gambiya bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ, fo m bee ŋa n tewo le siti de. Ali i lamoyi ɲiŋ na. Saɗeende moolanaande Allah, min njeeyaani, min marsinaani. Baali ngarda nano e ñaamo. So a faalaama ɗo wuluure seefa, ko 500 ngittataa keɓaa ɗum. So a yehii a soodoyi dammol, ujunnaaje, ɓe mbii ma 30 000. 30 000, so a soodi ɗum seefa to Sénégal, a addi ɗum Gambia ɗo, a waawaa yeeyde guluuji 15. Kala njawdi ndi piriɗaa ɗo guluuji 15, ɓe mbii ma aan prix ma o waɗi haay. Ɓe njiyaani seefa o. Aan hono mbiyeteɗaa? Min ko Suufa Jallo mbiyetee mi. Min ngonti e nder saɗeende. Gambia ɗo laamu e foti wallude yimɓe, seefa usti. Allahu Allahu akbar. Satteende honɗum wonani? Alina moy de. Ko anndanani kon hiɗo yi'ude hakkunde mon e kiliyaanuuji ɗin. Satteende ko mi woni e yi'ude ɗo ko huunde wootere. Ko anngal kaalisi ko men golli. Tawi laamu ngun no yiɗi yo dammi ɗin weeɓu, ɓe adday keesu kaalisi, ɓe wallina, ɓe ñawla yimɓe ɓen. Sa ñawlike ɗo de hay ko ɓuuɗi 100 dalasi, aɗa waawi yawde aɗa gay baali 10. Sa ñawlaama million dalasi, aɗa gay baali 50. Sa goɗɗo no yeeyno guluuji 10, an a yeeyay guluuji jeenayi, because ko an jeyi. Kono sa yeeyi a ñawlike Sénégal walla Mali a ari ɗo, ñamaande maaɗa ɓe yeeyiriima ko ñamaande ɓe yi'a no sal. A rondike a addi ɗo, a waawataa yeeyde ko weeɓi. Haray laamu ngu yo wallu men. Ko kaalisi waawi gollude. Kaalisi o wota ɓe walli ɗum banque tan. Yo ɓe saakutu kaalisi on ka yimɓe ɓe. Ko yimɓe gollata kaalisi. Wonaa kaalisi, wonaa banque gollata kaalisi. Ko maa ɓe saaka ɗe yimɓe ɓe, njulaaɓe ɓe, njulaaɓe original o. Wonaa ko min e Jarga hawti ɗum, ko ɗum wattan mi Jarga. Mi waawaa jargayaagal. Ko jannguɗo jonnetee jargayaagal. Ko annduɗo business jonnetee kaalisi. Kono si ɓe jooɗodee kaalisi o, men alaa ko men heɓata. Ko tampere men wondi. Men alaa. Ko tampere tan. Wonaa ndiyam, wonaa courant, wonaa hay huunde. So wattu o fotii ɓe ara ɓe lanndoo men lansiiji. Men maayi, men maayi, meɗen wuuri. Yo laamu ngu watta yiɗi amen, watta wakkiloo walla men. Ali ye m baadiŋ Fuloolu moyi le de Basse. Ɲiŋ mu Basse le ti, Saji Sandula. I ye a loŋ ko ali nene ka tara Gambia dulaa bee le to. Gambia la kuwo balafaa warata baake. Niŋ i ye moo doolu ɲininkaa, i ko Gambia du dem. Ite be siiriŋ noo to, Gambia bi taa noo ɲaadii le? I be wuli la le, i tewo siti, moolu ka diyaamoo meŋ ke, i ye wo diyaamoo ke, Gambia dina dem. Walla niŋ moolu diyaamuta, i ko Gambia waawataa yaade, Gambia yaataa. Kono Gambia waawata yaade, aɗa jooɗi ka dulaa gooto. Immo, an kala leɓa pour Gambia waawa yaade. An kala. M baadiŋolu, niŋ waatoo doo be nte ka jaahale le. Ntolu be ɲiŋ wuuroo bee la, bee, n ka ɲiŋ wuuroo meŋ bee ke. N be paree la wuuroo la doroŋ, n be Adama Barrow bondi la jee doroŋ, i be tubaabu karandiroo je la, i be a fo la ko haa, mennu karanta, wolu le ɲanta palaasoo soto la. Atolu mennu karanta, ali be daabutoolu be deeriŋ, ali buka soŋ n na diyaamu la. N ko nte ko labaŋ waatoo doo nte ka a fo le faŋ, hani palaasoo ŋa a dii Arabu karandiŋo la mennu taata Saudi Arabia, i taata karaŋo la, waraŋ mennu taata Egypte, i taata karaŋo la. N ko i bee ko kiliŋo le karaŋ. A keta kaŋolu le maŋ kiliŋ doroŋ. Maybe a si ke noo wolu ye Alkuraanoo domandi le, i si sila Ala la. Bari tubaabu karandiŋo ɲiŋ maa taniyaata baake. Ali be ɲiŋ kodoo meŋ bee taa kaŋ senda ali bulu, ali be a bee fo noo la laakira. Baadiŋ Gambiyankoolu, kuulu le ka ɲaatiliŋ ntolu la bankoo la, niŋ m bee ŋa koroosiroo ke, m be a je la le. I ye a je nte niŋ Bure naa maŋ diyaa. Wo le mu Ibrahima Soriba ti. I ye a loŋ Basse ntolu ka a fo a ye Bure. Ŋa a loŋ baake. Bari Ibrahima Soriba ye kuma doolu fo, ŋa wolu lamoyi n hakiloo la baake. Anduŋ Ibrahima Soriba le mu Barrow la classmate, Barrow teeri, Barrow kuukeɲoo, Barrow feŋo bee. Bari a ye kuma jamaa le fo de. Ibrahima Soriba ye kumoolu mennu fo. You are forming your own political party and now you are talking about a grand opposition coalition. Yeah. Are you no longer backing the president? Yeah, i lamoyi de. Not at all. Why? For reasons, for host of reasons. Let's get into that now. From political, social, economic. Let's get into that now. To start with, the president has lost control of the government. I ye a moyi le, biriŋ journalistoo ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, je, moo bee ye ite niŋ presidentoo le loŋ. Saayiŋ ite ka a fo ko i be i fansuŋ partiyoo le la. Fo i maŋ tara president support kaŋ baŋ? A ko hani, n maŋ tara a support kaŋ. I ko a ye ko muŋ ne keta? A ko foloo, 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 presidentoo mansakundaa maraloo, mansayaa maraloo baaroo kanata a ma le. Bure le ka ɲiŋ bee fo de. Adama Barrow teeri Bure. Hani niŋ a ye a tara misaali fee, Adama Barrow niŋ Bure ye diiloo le ke. Bure ka meŋ fo, meŋ be a sondomoo kono, a ka wo le fo. Adama Barrow baaroo kanata a ma le. A ka a teeri faŋo le ye a fo de. Anduŋ, Gambia diŋolu, ali ɲanta laa la wolu la kumoo la. Bari Adama faŋo le loota Gambia bee ɲaatiliŋo la, a ko i ye ko n na classmate le mu, niŋ nte ŋa first taa, ate ye second taa, waraŋ niŋ ate ye second taa, nte ŋa first taa, waraŋ niŋ a ye first taa, niŋ n ko a ye ko m maakoyi, i ye n fonko fo, a buka soŋ because a ka lafi ate ye first taa. Wo le mu Bure ti. Ibrahima Soriba. Ali i lamoyi. Corruption has become the order of the day. You guys have been reporting on it. You have been talking on it. Yes. I would be very outspoken here. I would want to say that this is my first platform. Exactly. Ahead of, or shortly after the formation of my party. Yes. That is the Gambia Jamaa Party. Yes. The president has lost control of the government. He is not able to control corruption. We have seen widespread corruption. Yes. Allegations, and the president has not done anything to curb that. We have not seen any investigation that actually led to action. Yes. The culprits continue to be in office. Yes. I ye a moyi le. A ko i ye moolu mennu tuumi ko i ye tapaleyaa le ke, president maŋ feŋ ke, a ye i bula i tentente i la dookuwolu la. Bureh le ka ɲiŋ bee fo de. A ko wo daliiloo kaŋ, bii a be diyaamu la baake. We saw what happened to the tourism board recently. We also have abuse of office and even unconstitutionality. You had a minister, the fisheries minister, very recently at the National Assembly, confirming that his ministry entered into an agreement, fishing agreement with Senegal. I ye a moyi le a ye meŋ fo. Komi n na kumakaŋo a ka sayi wo le kaŋ. I ye a loŋ nte niŋ Bureh buka kacaa. Ŋa fisheries department fo le ko fisheries department i ka illegal fishing ke, ka n na bankoo ɲewo bee, saayiŋ ɲewo buka soto Gambia. Ka n na bankoo ɲewo bee sika ka a waafi Senegal ma, i ka Senegal kuluŋolu bula i ka ɲee deemoo ke n na baa kono, i ka Chineseolu bula i ka ɲee deemoo ke n na baa kono. Wolu ka kodoo meŋ dii i la. N ko i ye ko juma wo juma, duusaaloo ka taa ɲiŋ kodoo le taa. Bureh fele a sayita kuma kiliŋo ɲiŋ kaŋ. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. N ka meŋ fo ali ye wo le fente. Minister of Tourism, ŋa je la kumoo fo le, Amadou Ba niŋ a la tapalewolu, aniŋ a la bandi saltewolu, i ye tilimbaliyaa meŋ ke Minister of Tourism, ŋa a fo le, a fele Bureh ye a sayi n kaŋ jaŋ. N ko ali ye ne ko hani a ye a tara Bureh, bari m batu ŋa a too fo moo bee ye meŋ loŋ, Ibrahima Sori Bah, hani a ye a tara aniŋ President Barrow ye diiloo le ke, haa, ŋa n faŋ sumpandiloo pour ka kartoo bondi moo doolu bulu. Ntolu be meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko Bureh ka kumakaŋo meŋ fo, ntolu ŋa wo fo n ne. Ate naata a be sayi kaŋ wolu le kaŋ, woto wo ye a confirm le ko n ka meŋ fo Gambia diŋolu ye, wo le mu tooɲaa ti. Hani a ye a tara aniŋ President Barrow be diiloo la, wo maŋ ke ntolu la haajoo ti. Because Bureh te moo bondi la UDP, wo koyita nte ma le ko perekaanoo. Niŋ a be moo bondi la, a be moo bondi la NPP le. Because Bureh be NPP le nuŋ. So niŋ moo be finti la, niŋ a la musoo be bo la NPP le, wo be ke la minus 2 kartoo le ti. Fo wo nte tooɲaa ti? Yoo, woto Bureh la patiloo, wo maŋ ntolu toora. N ko nte Gambia diŋolu na, surtout n na UDP dindiŋ doolu ka i faŋ batandi meŋ na, nte buka n faŋ batandi wo la. Nte meŋ soto la, ŋa a loŋ ko ɲiŋ wo kaŋ, n te a soto noo la pour ka join nte la pati to. Wo be laariŋ meŋ kaŋ, niŋ a bota wo kaŋ, fo niŋ wo ye nte maakoyi de. Politikoo mu feeroo le ti. Politikoo mu feeroo le ti. Niŋ President Barrow lafita, Dukare a ye moo fenke fanaŋ kumandi, Ibrahima Silla fanaŋ kumandi, a faŋ sumpatiyo loŋ. A ye a labarindi ne, wo te tara la a la patiyo. A te nte soto. Uncle, niŋ kati fo bee bota a la le, niŋ ŋa Barrow bondi, wo tuma le niŋ m bita kuroo saŋ na, ŋa a fo moo le, ali n naŋ ŋa taa m bari m boloo sayi. Bari fo niŋ i ye duŋ ɲoo la de. Politikoo mu wo le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, bii mu ntolu la banna saloo le ti. Anduŋ ŋa a moyi doolu fanaŋ be sali la Gambia le, inshallah. Woto Ala maŋ n na saloo muta la, Ala maa Mansa Tallaa ye leeyaŋolu ke n ye suu karafewolu ti yoomal kiyaama pour ka n crossindi siraatu la. Ala maa moo wo moo niŋ i ye leeyaŋo faa, Ala maa i ye a ke sadaa meŋ ti, Ala maa Ala ye a muta. Ala wo Maarii, mennu fanaŋ maŋ leeyaŋo faa, Ala maa jaari Ala ye leeyaŋ soŋ sooneeyandi ali ye Kiilaa horomoo to. Ala le ka a dii. A ko koleyaa wo koleyaa, sooneyaa le be a kooma. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ala le ye a fo, subhanahu wa ta'ala. Woto moo kana a jiki la teyi, moo kana a pisaali. Niŋ Ala maŋ a dii i la bii, a loŋ ko a si ke noo waati miŋ na a si leeyaŋ soŋo dii noo la le. Kuwo doolu koleyaata alifaa doolu bulu, i ye diŋolu wuluu, diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu ye koleyaa bondi i kaŋ fereŋ fereŋ. Woto Ala la kumakaŋo wo buka boyi. Ntolu hadamadiŋolu la kumakaŋo le si boyi noo, bari Ala la kumoo nene buka boyi abadan. M baadiŋolu, President Adama Barrow, corruptionoo dunta a bala jaatoo kono le so much. Honorable Sana Jawara, Jawara kundankoo maati ɲaa wo ɲaa, n sanawo le mu. M be a la diyaamoo fintindi la ɲaa. I ye a loŋ moolu ka a fo a kummaayaata le, bari nte le mu a maarii ti. Bari m be a la diyaamoo fintindi la ɲaa, ali bee ye i lamoyi Honorable Sana Jawara ka kuma kendoo meŋ fo. Dipitee buŋo to. Ali i lamoyi. Madam Speaker. Mr. Speaker, can I? Madam Speaker, it's been 4 years, and after 15 adjournment debates later, I still keep asking myself, every time I stand up to speak, of what difference are we making? Madam Speaker, I'm saying this because, by all indications and all indexes, or indices, it seems like, you know, the more we talk, the more we, you know, try to address issues affecting our people, the worse it's getting. And that's across all indices, whether it's to do with crime, whether it's to do with, you know, the cost of living, whether it's to do with unemployment. I ye a je le, Honorable Jawara ka meŋ fo teŋ, nte ŋa wolu le explain jaŋ. Ŋa wo le fo moolu ye jaŋ ko, bankoo moolu maŋ tanka. Hani kunuŋ, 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 m be video juubee kaŋ. Dindiŋ mereŋ, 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 meŋ ye a loŋ ko a niŋ diŋ fulanjaŋo faŋo si ke fulaŋo ti. A jompita moo la fensoo la, ka duŋ a la koridaa kono, ka i ɲuŋ wo la saajiyo la. Ŋa a miira maybe a bi taa wo saajiyo faa la le waraŋ a ye a waafi. Koni baadiŋolu. Niŋ i lafita saajiyo la, niŋ i ye a saŋ moo bulu siloo kaŋ, a loŋ ko i ye suboo le saŋ de. A si ke noo wo mu suuɲaa saajiyo le ti. Because niŋ i ye saajiyo daa juubee, i faŋo ɲanta a loŋ na le ko, ɲiŋ meŋ ka ɲiŋ waafi maŋ ɲiŋ daa sooneyaariŋ wala a tante. Bari moolu ka a saŋ doroŋ ɲiŋ kamma la doroŋ, puru i si a fo ko kaari ye saajiyo, kaari fanaŋ ye leyaŋo faa le. A ka munta ite ka moolu le satisfy, i buka Ala satisfy. Ite ka moolu le seewondi, i buka Ala seewondi. Koni Gambia diŋolu, ali ŋa hakkiloo tu. Just puru moolu ye a fo ko kaari fanaŋ ye leyaŋo faa le. Wo maŋ ɲaŋ na a tinna i ye leyaŋo faa, niŋ i maŋ a soto ite ye taa suboo saŋ. Bari ali ka bori moolu la too le ma, ali maŋ bori Ala ma. Ɲiŋ kuwo balafaa warata niŋ kuyaa warata baake. Hadamadiŋolu maŋ sila Ala la. Anduŋ ali ɲanta sila la Ala la de. Kaatu Mansa Tallaa la ɲafuroo. Inna batsha rabbika. Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko ate le ye n daa la ɲafuroo. La shadidun. A bambanta baake. Shadidaŋo le mu de. A bambanta baake, a koleyaata. Wo to ali ŋa hakkiloo tu. Kana a fo ko nte Bamba Maasi be baroo kundaa, moo jamaa le ye n loŋ, haa, niŋ n maŋ leyaŋo faa, moolu be a fo la, he, ɲinaŋ wo Bamba maŋ a faa. Fo Bamba wo ɲanta a faa la le saŋ wo saŋ. Niŋ a maŋ a soto duŋ? Bari i si moo doolu je i si a fo, wo be nte malu la le. A be i malu la muŋ ne la? Ala maŋ a dii i la, Ala le ka diiroo ke. Allahu taala le ka sooroo ke. Ate le mu soorilaa mansoo ti. A maŋ a dii i la, a daani. Bari i si doolu je i si a fo, yoo, nte ko wo maloo te kunna nte to. Just moolu la diyaamoo maloo le te kunna i to. Bari Ala Tallaa la maloo duŋ, Ala Tallaa la malundiroo meŋ a si a lee noo i kaŋ. Ŋa a miira i ye bori wo ma, wo le fisaata i ye bori hadamadiŋolu taa ma. Standards of services, corruption. I mean, it seems that somehow the people not concerned or the people who are supposed to work together, you know, hold each other accountable, somehow are becoming more and more separated by whatever factors, you know, whether it's animosity or politics or whatever it is. Honorable Jawara ye kumoo baŋ ne. Moolu mennu la dookuwo mu puru ka mansakundaa kontiboo, wolu be siiriŋ ɲoo kamma, i be kamfaariŋ ɲoo kamma. I be a fo la ko Sana Jawara ye feŋ wo feŋ naati jaŋ, ntolu te a support la. Because n niŋ a te kuu kiliŋ. Hani niŋ a be bankoo nafaa la, m ba wuleŋ ke n te a support la. Fo i ye ite samba dipitee buŋ kono wo le kamma. Waranto ite mu UDP le ti, i ye mansakundaa je projectoo naati, meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu maakoyi la le. A ɲanta lopitaanoo noo la Wulli Baroo Kundaa. Ite ko because of Wulli Baroo Kundaa, m maŋ laa ko wolu be tara la fonkoo to, ntolu te wo support la. Fo i ye i samba jee wo le kamma. Wulli Baroo Kundaa niŋ i ye a je i foota lopitaanoo la, Adama Barrow niŋ a la moolu le mu. Bari Wuli Baro Kundaa diŋolu, n ka wolu le faŋo moyi, i ka a fo ko wo nte wolu la fault ti. Meŋ faŋo lafita naati la, wolu la fault mu. Because a maŋ kuwolu ke a ɲaama. Ite be siiriŋ Gambia, i maŋ tara fokol ke kaŋ Wuli Baro Kundaa ye. Moo ye taa ɲinindiroo ke Wuli Baro Kundaa ye. A ye baa daanindiroo ke fo Wuli Baro Kundaa ye lopitaanoo soto. A ye naa wo lopitaanoo samba naŋ, aniŋ tubaaboolu ye naa, ko i ye ko n fanaŋ na saatee to n lafita lopitaanoo loo jee, ite ka a fo ko wo maŋ ke, wo a ɲanta ke la ɲaama, a maŋ ke wo le ɲaama. Ite ɲoŋ saatee diŋ jawoo faŋo maŋ wuluu wo saatewo kono. Yee. Niŋ lopitaanoo loota Wuli Baro Kundaa, Wuli Baro Kundaa diŋ jelu le be dookuwo ke la wo lopitaanoo to? I te finti la banta, i si dookuwo ke jee, i mansakundaa niŋ karoo faata, i si kari joo, karafa wo karafa, i ye tara siiriŋ i faŋolu la buŋ kono, i ye i faŋolu yiriwandi, i ye simenti buŋolu loo, i ye solar panelolu loo i la buŋolu kaŋ. Saatewo ye lampoo soto. Because lopitaanoo be lampoo soto la le. Jee, ite maŋ sii i ye i faŋ kuŋo kuntu, i ye a fo Barrow ye ko niŋ ɲiŋ lopitaanoo maŋ loo, n be m bo la i to le. Fo ite Barrow faasaa ka a tinna ite ka, bari baa, billahi wallahi, moo doolu be jee, wallahi, Allahu Taala faŋo ye i daa tiɲaa le kamma, wolu te dadaa noo la. Te wo le ye a tinna nte buka porocoolu danku. Because niŋ ŋa miira, n siita ŋa miira, ntolu la saatewo, ite ye a miira, ntolu la saatee diŋo, meŋ be Tubaabuduu, nte si tara Ousainou Darboe la mansakundaa kono, ntolu la saatee diŋo ye lopitaanoo samba naŋ, Ba Ousainou ko, Ba Ousainou mansoo wo ye loo, waraŋ vice president mansoo wo ye loo Baro Kundaa. Kurpeɲoo m be wo le fayi la State House, niŋ n maŋ kurpeɲoo fayi, woto nte nte Bamba ti. Lopitaanoo be loo la yaa le diyaakuyaa, by force. Niŋ mansakundaa maŋ a dii n na, niŋ moo doo ye a kata, a ye a samba naŋ ntolu ye naa. Nte ŋa a miira mansakundaa ɲanta i buloo kosi la wo ye, i medaloo dii a la, i ye a tenkeŋ tenkeŋ a saɲoo to, i ye a fo a ye ko banku diŋ kende, n suulata atolu siifaalu le ma. Dukare niŋ i ye lopitaani doo fanaŋ je, i ye wo fanaŋ samba naŋ, ŋa wo samba saatee doo to. Ŋa a miira a ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari a bee jawuyaa doroŋ. Jawuyaa doroŋ. Gambia diŋolu be siiriŋ ɲoo kamma, President Barrow maŋ kafu ɲoo ma, President Barrow maŋ jusoolu ɲabu noo puru ŋa yamfu noo ɲoo ma. President Barrow wo ka poobaroo le ke jee puru ŋa tara kamfaariŋ ɲoo kamma doroŋ. Ɲiŋ te feŋ ti. Atolu mennu ka a support, atelu faŋo fisayaata atolu ti faŋ. Because m maŋ kartoo fayi President Barrow ye wo kamma. M bulata President Barrow nooma, niŋ i ye a je i dammaalu siita, i la top officials olu ko ɲoo ye ko, ali ŋa ɲaa kaasaa la. Wo le mu nte ti de, nte Kaadim. Ko ali ŋa ɲaa, i ye a loŋ, wo le nte maa doo de, kuwo doo be jee m buka a fo. I ko ali ŋa ɲaa kaasaa, nte ŋa a loŋ daliiloo meŋ mu. I ko hani moo kana a jaabi. Hani a si muŋ ne fo, ali ali ɲaa kaasaa la, moo kana a jaabi. M bota a bee kalama. Bari wo beteyaata le. A beteyaata. Because Gambia diŋolu faŋolu le ɲaa be tooɲaa je ka i fayi i ye. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. N ko ɲiŋ kumakaŋo be kara denkililaa la fo dindiŋolu be yaa noo. Dindiŋ mereŋ mereŋolu, malaayikoolu, ali ka wolu le je. Ala naata pareeta meŋ ke la, a ka a fo le kun. I si a je fayakun, wo ye ke. Jallan wa ala. Wallahi, a te Gambia diŋolu kumbondi la siiɲaa fula. Wo te ke la mukku. N ka ali faŋolu ye a moyi le, APRC la kuwo, n maŋ lafi ka a fo koteke. Bayiri ali faŋolu ye Mister Mbow moyi le, a ko former President Jammeh ye a kumandi, a ko ate maŋ a fo a niŋ moo ye coalition ke, surtout NPP. President Barrow, President Jammeh ko, a maŋ Rambo Jatta ɲolu, aniŋ Fabakary Jatta ɲolu, a maŋ i bula coalition la. I ye a loŋ, Fabakary Jatta ɲolu ye a juubee le ko, Jammeh si tara siiriŋ i ko to, Guinée kotor kotor. Ate Kaaba a decide la ntolu ɲanta meŋ ke la jaŋ, fo ntolu maŋ ɲaŋ na baluu la. Ɲiŋ ne Rambo Jatta ɲolu samba Barrow yaa. Anduŋ, i ye a loŋ Dudu Jah dammaa le ye a taa fo. A ko ate be kartoo fayi la Barrow le. Ali si ali ɲiŋ doolu fanaŋ lamoyi. Bakso, n ko i ye ne ko i be neeneeroo le kono, n na generaloo, i maŋ n na kumoo moyi. Bari ŋa taa domandiŋ domandiŋ, dankaŋ dankaŋ, moo ye jaapa goloŋ. Ali la patiyo ɲiŋ, ali faŋolu dammaalu le be a bee tee la, anduŋ a te suŋ na moo la niŋ a maŋ ke Rambo Jatta ti. Niŋ ali ye a miira m be feeyaa la. Yaa Rambo Jatta ko itolu be kuu wo kuu ke kaŋ, i niŋ Jammeh ka ɲoo moyi le. Silaŋ, muŋ ne ye a tinna Jammeh be Mbow kumandi la? Former Daily Observer Managing Director, a be a fo la a ye ko, taa i ye taa jana, i ye feŋ ke teŋ, nte maŋ a fo moo ye coalition ke. Ɲiŋ ne kodoo meŋ muta Barrow bulu. N ka a le ko kara kiliŋ half bee, i ye a bee domo le. Wallahi, billahi, tallahi. N maŋ tara faniyaa fo kaŋ. Bari ali be a loŋ na ɲaato domandiŋ. N ko n ka naa karte fayi wo waliŋ ne. Ali be kuyaa siifaa je la APRC, ali te a je la parti to. Because ɲiŋ APRC executive, i ye APRC nkoolu neenee le. APRC nkoolu si muŋ ne ke noo? Ali ali la Congress kumandi, ali ye i bondi. Niŋ i loota i faŋ ye, atolu maŋ i soto, i maŋ tara atolu too fenke la. Barrow be a loŋ na le ko Yaya faŋ, ko le koo bootoo kuliyaata le. Bari Barrow be ali neenee la, because ali ka meŋ fo ɲoo ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, haa, ali ŋa chance dii Barrow la. I si a je niŋ Barrow ye a la 5 years o baŋ, a la sanji 10 timmandi, i si a je Jammeh fanaŋ si sii, niŋ wo fanaŋ siita ŋa yamfa Barrow ma. Komeŋ Barrow yamfata Jammeh ma ɲaameŋ. Fo atolu ye a miira Barrow be 5 years dammaa le ke la. Hani de, ɲiŋ 5 years o meŋ n ka a fo, a ko, ɲiŋ meŋ tambita, a be meŋ kono to, wo daa te jee. 5 years o meŋ a be a ɲiniŋ kaŋ, wo daa be tara jee le. A ye naa 5 years doo fanaŋ laa kaŋ 2035 ɲoolu maafaŋ. President Barrow ka wo le fo, wo be a tara Jammeh be sanji 70 ne. Wo be a tara Jammeh kotota. Wo be a tara n na kotoo buroo kotota. Because Barrow be tembo meŋ to, niŋ i ye sanji 15 laa siyo kaŋ koteke. Sanji 15 i ye wo laa siyo kaŋ koteke. A be tara sanji jelu? 70. 70. A be tara la wo le to. So anduŋ President Barrow te soŋ na retire la wo to. Ali ŋa taa de. Baadiŋ Gambiyankoolu, n lafita meŋ bee fo la ali ye, bii mu saloo le ti, n fanaŋ ka naa n prepare le puru ŋa taa sali keeraa to, inshallahu subhanahu wa taala. Bari n lafita puru ka meŋ yitandi atolu Gambiya diŋolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali n bee ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa President Adama Barrow bondi. Wallahi, n buka caahaani kumoo fo ali ye. N ko, mixed vegetable. Wo le mu n ka mennu ke gaadinoo to, naakoo to. President Barrow ye kiliŋ wo kiliŋ, a ye a saŋ 1000 dalasi 100. A ye luulu le saŋ wo to, wo taata kaɲaŋ 5000 dalasi 500. Boota, kartoŋo, a ye kartoŋ 10 ne saŋ. Kiliŋ wo kiliŋ, 1100 dalasi 50. A taata kaɲaŋ 11000 dalasi 500. Saajiyo, ka a kuntuŋ kuntuŋ, 15. Feŋ wo feŋ a ye a saŋ 985. Wo taata kaɲaŋ 14215. Ninsi suboo, President Barrow ka ninsi luulu le saŋ. Ninsi wo ninsi, a ye a saŋ 3000, ninsi kuntu wo kuntu, a ye a saŋ 3500 le la. Wo taata kaɲaŋ 21000 ne fee. N baadiŋ Gambiyankoolu. N baadiŋ Gambiyankoolu. N te a bee fo noo la. Bari ɲewolu fanaŋ bee bi jee le, crystalolu bi jee, sugar cube, ɲiŋ fenkoo, a too duŋ, daato beroo, wolu fanaŋ bee bi jee, President Barrow ka wolu bee le saŋ. A too duŋ, aniŋ ɲiŋ sokolaa, ɲiŋ sokolaa niŋo. Wo diyaata. Wo diyaata a ye baake. N kono a ka ɲinnu le saŋ. Billahi wallahi. Jaba booto 14, President Barrow ka wo le saŋ kari wo kari, jaba booto 14. Maani booto 55. Ɲiŋ kilo be 50 kilogram, broken Saddam. Aniŋ ɲiŋ booto ndiŋo, booto 25. A ka wo le saŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu. President Barrow ka loo a ko i maŋ jiyo budget ate ye. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ali ko Gambiyankoolu, ɲiŋ ne ka bankoo ɲini moolu bulu koteke, a maŋ soŋ ne foɲo la. A ko a be bankoo ɲini la Gambiya diŋolu bulu koteke, puru ŋa wo tenteŋ, n kari dalasi 100,000, dalasi 150,000 dii a la. Ntolu la lopitaanoolu maŋ ambulance faŋo soto. I ko ambulansoolu mennu bota naŋ Turkey, n be bula la kuwo nooma, a te mee la baake, n be wo fanaŋ naati la ali ye. Ayo, ambulansoo mennu boriŋ boriŋ daali ɲaa koto, n be wo kibaaroo naati la ali ye, a te mee la baake. Bari n baadiŋ Gambiyankoolu, kuu le be keeriŋ Gambiya de. Kuu le be keeriŋ Gambiya. Wallahi, i ko pati kutoo le faŋo fintita faŋ, i ko pati kuta doo le fanaŋ fintita, m maŋ a loŋ wo mu pati jumaa le ti, n batu m ba. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saɲankunda Barindiŋ Kafoo, Manchester Kaabiiloo Kafoo, Düsseldorf Fandema Kafoo, Mane Kunda Diaspora Kafoo moolu, m b'alu bee kontoŋ na, m b'a fo la alu ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. M b'alu bee kontoŋ na alu too la, aniŋ alu kontoŋolu la, aniŋ alu sabati dulaa, aniŋ alu be waatoo meŋ to. Nte le mu Lamin Saɲaŋ. Gambia Unity Party meŋ ye a loŋ ko a forumoo be dati kaŋ saayiŋ, aniŋ a la moolu, aniŋ a la executive, walla aniŋ a la forumoo moolu bee, m b'alu bee kontoŋ na wo kafoo tooyaa la. M b'a fo la alu ye, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina, alhamdulillahi rabbil alamina. Kabiriŋ forumoo datita, September the 12th, fo ka naa bula bii la, m maŋ kuwo kurundiŋ je a kuwo to fo ɲaatotaa aniŋ kontaanoo aniŋ Ala la deemaaroo doroŋ. Forumoo ɲiŋ a be lafaa kaŋ, a buka talaa. Anduŋ Ala la deemaaroo be a koto, hadamadiŋolu la deemaaroo be a koto, Ala la lafoo be a koto, hadamadiŋolu la ɲaaboo be a to. Wo le ye a tinna n ko m be ɲiŋ message-o dedaa la puru ka a kii alu fanaŋ ye naŋ. Alu ye message-o meŋ kii naŋ, Gambia Unity Party, ŋa a bee moyi le. Alu ye n na kibaaroo futandi alu la forumoolu bee to le, a message-o ɲiŋ fanaŋ naata n na forumoo to le. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ko pati kutoo le mu ɲiŋ ti Gambia, ndeysaan. Nte maŋ a loŋ doroŋ ŋa jumaa le tooɲee. Pati kutoolu be loo la doroŋ. Pati kutoolu be loo la doroŋ. Ɲiŋ bee mu yiriwaa le ti. Bari nte ŋa a miira pati kutoolu mennu ye a loŋ ko i lafita loo la, itolu ɲanta meŋ miira la Gambia ye bii, wo le mu, ali ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa Gambia kanandi Adama Barrow ma, aniŋ a la business partnersolu. Niŋ wo nte ali ka patiyo meŋ faŋo loo, ali be a biroo loo la daameŋ, ali te a soto la. Musa Drammeh be kenoo bee le waafi kaŋ. Nka ali ye a je le. Biriŋ luŋ meŋ ŋa Taliboo Konjire la kumoo fo jaŋ, n ko i ye a samba kiitiyo la. I fintita ne i ye video dadaa, i ko m be faniyaa la. Aniŋ bii teema, muŋ na ali ka Taliboo moyi baake le? Biriŋ luŋ meŋ ŋa Dahaba la kumoo fo jaŋ, i fintita ne i ye video dadaa, i ko m be faniyaa la. I maŋ tenkuŋ baŋ? N ko ali ye ne ko NPP, i maŋ tara feŋ na NPP, niŋ a maŋ ke ɲoo saboo ti, leyankuwo le mu, leyankuwo. Yo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abu Marong, UDP Farms Club moolu. Yo, n na forumoo la. M be ɲiŋ bee play la n na dialogue to, niŋ Ala ye n so. Bari ɲiŋ ka meŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, i la agentsolu, NPP la agentsolu, meŋ ka diyaamu i tooyaa la, wo le mu Ibrahima Keita ti, Ibrahima Kayra, a bota NPP le, kaatu i ye meŋ fo i ye, i maŋ laahidoo timmandi. Ŋa a fo ali ye ne President Barrow buka laahidoo timmandi de. Meŋ moo laata a la, ite ye laa a la, wo tuta ite bulu jee. Bari n kotoo buka laahidoo timmandi. Ali NPP-nkoolu dammaalu moyi baŋ, i be Sonko la, i be a fo la ɲoo ye ko niŋ nte maŋ leyaŋo soto, m be m bo la le, m be meŋ ke la, ali be a loŋ na le, ali i lamoyi. Ok, Baba Jawo, i ka nte le je le teŋ fo i ka jini. Ŋa tooɲaa, Kisima. Kisima, wo le mu tooɲaa, Kisima, nte fele ŋa saasaa bondi jee. Kisima, Seeku Mba, miŋ keta feŋ keta Sidi Njaay. I ye n na nomba dii a la, moo ye a la nomba dii n na. Wo luŋ faŋo m maŋ duŋ noo, Ramu Sabally le m maakoyi. Sabally Fatako. A semboo te a la ɲaa wo ɲaa, bari a ŋaniyoo be a la le. Niŋ a semboo be Ramu Sabally la nuŋ, a ye a leyaŋo soto daameŋ, m be a soto la jee le. Bari Kisima, dindiŋ mereŋ mereŋ mereŋolu Banjul saatee kono, dindiŋ mereŋolu. I ka leyaŋo tike ka a dii wolu la, i ka moolu bali. I ye a moyi. I ko Sidi Njaay ɲolu ka leyaŋo dii dindiŋ mereŋ mereŋolu le la. I ka musoolu niŋ i la dimbaalu bali. Muŋ na i ye a miira ɲiŋ mu kayiroo le ti bankoo ye baŋ? N baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ mu kayiroo le ti bankoo ye baŋ? Kisi maŋ a moyi. Assalamu alaikum, Gambia for Fire, Trade and Peace Building Executive, ŋa ali kontoŋ, ali be ɲaadii, wuraaroo be ɲaadii? Yoo, ka ali bee kontoŋ wuraaroo la. Yoo, Ami Dabo One, a baraka baake. Ami Dabo, ŋa dookuwo le mu, Ala maa Ala sonandi rek. Ŋa ye n diŋo kay moom, ŋa m be jaŋ ne, m be Banjul le foloo. Ŋa ɲiŋ sokol meŋ, honorable meŋ be jaŋ. Ŋa ye, nte niŋ n na Sadio niŋ n maŋ a soto, m be ɲinnu halaki la le. Ali ka a fo meŋ ɲaa honorable, honorable, bee mu naafiku honorable le ti. Ŋa wo naafiku honorable le mu, niŋ i ye koli, i be ke la koli taa. Bari m bori fo saloo ye naa kayira kono, moolu ye sali kayira kono, moolu ye naa fo wuraaroo la. Miŋ niŋ parta niŋ n forumoo kono, m be ɲinnu bee halaki la kiliŋ kiliŋ. Haa, i be naafikiyaa la jee, i be m bori rek, n ko i ye ntelu loŋ noo. Ŋa ɲiŋ honorable, bee mu naafikolu le ti. I be la self interest maa la jee le, ŋa i ye loŋ ne. M bori rek, nte te tu la jee, ke tu ye. I ye a je le. A ko niŋ a maŋ a la Sadio soto, a be ɲinnu bee halaki la. Dukara, ali Sadio dii a la, i se a je a kana moo halaki, kaatu ntolu maŋ lafi a ye moo halaki. N maŋ lafi moo wo moo ye halaki. Sadio doroŋ, Sadio doroŋ, Sadio doroŋ, Sadio doroŋ. Barrow faŋo le ye a yitandi NPP-nkoolu la ko atolu ɲanta Sadio le soto la. A ye dalindi wolu la. I ye a je le, bee taa biriŋ i taata sii i la biroo to. Ali i lamoyi doroŋ. Next election will be. Diyaamoo le be siyaariŋ doroŋ, bari bee be niyo laa kaŋ ne, pour que aniŋ jaahaloo, a fele tiyoo bee be koyi kaŋ. Nene fa bude kata. Bari frustration o aniŋ jaahaloo, a fele tiyoo bee be koyi kaŋ. Nene fa bude kata, naata le ka naa Keebaa Madibo jaŋ. Bari meŋ be ntolu faŋolu kaŋ, nte ŋa a loŋ nene taa. Diyaamoo le be siyaariŋ doroŋ, bari bee be niyo laa kaŋ ne, pour que a je ko ŋa next election will be. Niŋ wo bota a la, waatoo la m be ɲoo daaji ko loŋ na, m be ɲoo loo dulaa fanaŋ loŋ. Wo la niŋ ŋa meeting o soto jaŋ ko, m be feŋ to ali ŋa continuer wo la. Ŋa palaasoo tu jee, kaari ye ɲiŋ ne soto, nte maŋ a soto, nte lafita ɲiŋ ne la, m maŋ a soto. Biriŋ ɲiŋ leyaŋolu niita, aniŋ bii teema, nte maŋ audio meŋ receive, a siyaata audio meŋ receive. Hani saayiŋ saayiŋ m be ɲiŋ boroo meŋ na ka bo naŋ NTIO. M be ɲiŋ leyaŋ kuwolu le to, meŋ ye a loŋ ko, niŋ m maŋ leyaŋ soto, m be foɲo la NPP. I ye a je le. I ko moolu ko niŋ i maŋ leyaŋo soto, i be i foɲo la NPP. Because NPP ye i dalindi leyaŋo la. N nene maŋ a moyi moo la daa ko niŋ m maŋ leyaŋo soto, m be bo la UDP le de. Muŋ na n ko i ye ko politikoo tooɲaa ɲanta wo le sabatindi la Gambia. Ali kana moolu jikindi. Ali ye naa leyaŋo tara ali la sunkutoolu teema. NPP-nkoolu. Wallahi, ali be feŋ je la meŋ ye a loŋ ko ali be a fo la ali faŋ ye, bari ŋa a miira kuu koteŋ ne be keriŋ. Ala maa Mansa Tallaa ye n deemaa kiilaa horomoo to. Ntolu de m be kara la tooɲaa le sabatindi la de. Politikoo tooɲaa, wo le be sabati la Gambia, diyaa kuyaa. A kuyaata meŋ ye, a diyaata meŋ ye, politikoo tooɲaa le be sabati la Gambia. Ala maa Mansa Tallaa ye n deemaa kiilaa horomoo to. Ali niŋ ali baadiŋmaa le mu, Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Salamullahi alaykum wa sallim tasliman kasira. Bii m be kotoyaa la juloo kosi la le de. M maŋ a miira Yaya Jammeh la wo time. Allahu akbaru. Duniyaa, duniyaa le mu duniyaa ti doroŋ. Moo wo moo maŋ karaŋ, ite te karaŋ na koteke. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Ko niŋ baadiŋolu. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Salamullahi alaykum wa sallim tasliman kasira. Ali baadiŋmaa le mu Bamba Serigne Mass Kadimu Rasul. Ala maa m bee la sali siyaa la kiilaa horomoo to. Ramadan, n si a fo doroŋ, Idul Adha Mubarak. Banna sali diimaa, ali bee. Salamu alaykum.